Алнаш ёросысь Азамат школаысь 72 дышетскисьёс ӝогак медосмотр ортчо. Гуртысь эмъяськонние ёросысь ӧнерчиос вуизы. Черодын школалэн кивалтӥсез но. Ӵапак со нырысетӥосыз пӧлысь кисьтэм узвесез адӟиз. Вордсконэ ми лыктӥм школае, мон как бы компьютерез лэзьыны кариськи, со ужа. Ну, собере усьтӥ мон пушсэ, малы уг ужа, причиназэ шедьтыны. Ну, обнаружил, кызьы шуод ай, уло узвесь, ртуть пушказ. Ну и дальше как бы мон сое бичай, интызэ утялтӥ, обработать кари, а собере ивортӥ управление образования. Пичи узвесьлы укшась шарикъёсты санэпидемстанцие экспертизае нуизы. Вторнике отысь йылпумъянъёс вуизы: со ртуть. Школаын шедьтэм узвесь тужгес бадӟым кышкытлык дышетӥсьёслы вайыны быгатэ. Со ӵапак учительскоен кыллиз. Озьы ке но, эмчиос гуртоосты буйгатӥзы: тазалыксылы номыр кышкытлык уг вайы. Туннэ нылпиосыз учким ини ми, и тазалыксы умой, отклонение ӧвӧл, ӧм шедьтэ. В основном али висё вирусной инфекциен, а со стороны отравления ртутью отклонение ми ӧм шедьтэ. Кызьы узвесь системной блоке пыриз? Кӧня дыр ӵоже со отын кыллиз? Та юанъёслы прокуратураын ужасьёс валэктонъёс сётыны кулэ луозы. Али учыръя эскерон мынэ. Кӧня ке час талэсь азьло тодмо луиз: Можгалась ёрос суд школаез куинь толэзьлы ворсаны косӥз. В среду мы получили от санэпидслужбы официальное заключение о замерах. Превышение у нас только по второму этажу школы. От 5 до 13 норм предельно допустимой концентрации. Превышено, да, на втором этаже? Ну, это самое большое, это вот именно там, где обнаружили ртуть в 13 раз. Матысь дыре ини школаез быдэсак сузялозы. Куд-ог кабинетъёсын выжъёсты воштозы. Школаын дышетскисьёс али каникулъёсы поттэмын. Дышетсконзы шуэрес учыр кылдэм бӧрсьы уз дугды. Туннэ пиналъёс партаосты администрацие вайизы. Директормы хозяйственный адями, со организовать ваньзэ кариз. Тани туннэ вераськимы озьы, что партаосты потталомы, асьмелы дышетскон инты радъяломы. Садике, собере столовые партаос тоже дасямы. Ну, малпасько, ваньмыз умой луоз. Азамат школаын дышетонзы мед азьланьтӥськоз шуыса, эшшо одӥг амал вань на: пиналъёсты бускель гуртысь школае нуллыны. Та юанэз анай-атайёсын сэрттыны-пертчыны кулэ. Борис Петров, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.